Эн сулускун оҕолорго аналлаах интерактивнай ырыа куонкурусын кыайыылааҕа билиннэ. Сонун тэрээһин хаамыытын туһунан сиһилии коллегам Екатерина Амосова сырдатар. Быыс арыллыар, кэнсиэр саҕаланыар диэри аҕыйах мүнүүтэ хаалар. Онон өссө төгүл кыра сүбэ-ама, ыйыы-кэрдии оҥоһуллар. Радостно, весело. И не забывайте, что вы дети, понятно? Никаких страданий на сцене. Икки ый кэриҥэ экраҥҥа салҕаммыт Эн сулускун конкурс хара маҥнайгыттан үгүс көрөөччү кутун тутар. Оҕо аймаҕа таһынан кинилэр төрөппүттэрэ хас таһаарыыны көтүппэккэ көрдүлэр-иһиттилэр. Это мин манна уолум кытта сылдьар. Бээтэ ырыаһыт. Кыра даҕаттан ыллыыр. Онто уонна ол били туохха международнайга гин иккитэ сылдьыбыта уонна республиканскайга региональнайга кыттан андьах ситиһиилээх. Ол иһин били ырыа конкурска буолла даҕаны биһи кытыннара сатыыбыт. Сонун бырайыакка 16 Чугдаар Чуораанчык сүүмэрдэнэн түмүктүүр дьоро түһүлгэҕэ эстрада сулустарын кытта ыллам ырыаны дьиэрэттилэр. Айыллаана Степановаҕа ырыа ыраас ымыыта. Кыысчаан олунньу алта күнүгэр айар киэһэтин ыытаары долгуйа сылдьар. Ырыа запистаммыппыт. Ансамбл алта ансамбл үҥкүүтэр. Экраҥҥа таххарыгар сүүрэн егыс хаайырын бэ егыс хатталан таксилар сүүрэ аайаммын тиһэ кэлэ кэлэ көр да көр долгуйда долгуй аамастаан киһи ынырыкпайды долгуйар эбит. Хайа баҕарар тэрээһин ыытааччыттан улахан тутулуктаах. Бэрт сэргэх кыысчаан Айына Егорова күөх экраҥҥа уонна театр улахан сыанатыгар ыытааччы быһыытынан бу бастакы сүрэхтэниитэ. Хаамайдан хаалбытым оттон хас нэдиэлэ аайы саниталыын маннык уһулларбытын уонна бу театрга тахсыбытым эмиэ наар өйдүөҕүм Онтон Эн сулускун интерактивнай куонкурус кыайыылааҕынан үс тыһыынчаттан тахса куолаһы ылбыт Айыллаана Степанова ааттанна. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.